umunsi uwo munsi mwiza sinzawibagirwa na rimwe. Twahuye nawe n'uwo mwana sinari muzi ntiyaranzi, turaramukanya maze numva aranyuze. Mubajije akazina ke maze arambwira tumukobwa niyivuga mw'izina. Ndagenda basuje mwese mudukurikirana kuri MusicHouse-GH. Uyu munsi ngiye kubigisha uburyo bacuranga indirimbo yindi ya karahanyuze niya kandebe bayita umunsi mwiza sinzawibagirwa. Uwo mwana yagiye niyande sindi kubasha kumenya nyirayo. Sinzi nyiri indirimbo ariko ngiye kubigisha uburyo bayicuranga. Nyirayo namubuze. Yuhi muragije. Tukuyageza kureba kuri Google ndebe ko nabona nyirayo ariko namubuze ntacyo. Atwiga uburyo bayicuranga. Cyo kintu kigize umunsi uwo munsi mwiza sinzawibagirwa na rimwe. Twahuye nawe n'uwo mwana sinari muzi ntiyaranzi, turaramukanya maze numva aranyuze. Mubajije akazina ke maze arambwira tumukobwa niyivuga mw'izina. Kano karimbo ni keza kabisa, keza cyane. Reka mbere ku buryo bayicuranga vuba niyo gutinda. Nyirayo sinzi uwo ari we. Ubu ni uburyo bwanjye nyine nagize bwo kuyicurangamo, natekereje ko umuntu yayicurangamo kandi buryoshye ntacyo bitwaye. Ni no kugira ngo abantu bari kwiga finger style nabo barushaho kuyimenya cyane, sibyo kuko ni kwa kundi. Uwo munsi mwiza sinzawibagirwa na rimwe. Tunahuye n'uwo mwana sinari muzi ntiyaranzi, turaramukanya maze numva aranyuze. Mubajije akazina ke maze arambwira tumukobwa niyivuga mw'izina.
twige kuyicuranga. Itekereje mu kanya ko nabigisha ubwo baturekanye basangize kuko hari abantu bakeneye kumenya kuyicuranga. Indirimbo ye nziza ushaka kukaririmbira umukunzi wawe. Yagiye he? Ese cyangwa wongera kumubonaho ndumva ari amarira mwana yaragiye. Ntacyo reka tugiye kuyicuranga sibyo? Cyambere ugomba kubuza gufata reka nkureho kapo. Nuko ariho yayicurangiye reka nkureho kapo kuko yayicurangiye muri re. This is D, ariko ngiye kuyibigisha kuyicurangira muri do ariyo bita C in English version. Yayicurangiye muri D ngiye kuyibigishira muri C. Yayicurangiye muri re ngiye kuyibigisha muri do. Ugomba kubuza gufata do, ugomba kubuza gufata C. Umurya wa kabiri, umurya wa kane, umurya wa gatanu ugomba kubuza gufatana so ariyo bita G note. G note. This is G note, yes. 6th string in 3rd fret, 5th string in 2nd fret. These ones on the last 2 string in the 3rd fret. And you gomba kuzi no gufata fa. This is F note, which is you hold 2 strings in the 1st fret, you hold the 3rd string in the 2nd fret and 4th string in the 3rd fret this way. Also you have to know how to play, how to hold the this is D minor, ariyo bita re minor. 1st string in the 1st fret, 3rd string in the 2nd fret and 2nd string in the 3rd fret. Umurya wa mbere muri kaze ya mbere, umurya wa gatatu muri kaze ya kabiri, umurya wa kabiri muri kaze ya gatatu. G. Ugende kubikora. Dukwanza kubita bass note ubwo ni gatanu kuri do sibyo. 3rd, okay, 3 2 okay, bass note which is 5th fret, 5th string, then 3 2 3 1 3 2. Gatatu kabiri gatatu kane rimwe gatatu ukasoreza kuri gatatu. Umurya nyine ni do nafashe sibyo. Nakuvuga umurya wa gatatu, umurya wa kabiri, umurya wa gatatu, umurya wa mbere, umurya wa gatatu, umurya wa kabiri, umurya wa mbere. Niko bikora 3 2 okay, 3 2 3 1 3 2 1. Gatatu kabiri gatatu rimwe gatatu kabiri rimwe. Ibyo urimo urakora indirimbo yose ikarangira. Ibi nyine bino mberetse kuri finger style ni ubwo no kuvuga menye ko do uzajya ukorera ku murya wa gatanu, nujya kuri sol uhere ku murya wa gatandatu, nujya kuri fa uhere ku murya wa kangahe wa kane sibyo, nujya kuri re mineri uhere ku murya wa kane. Kuvuga kino gikumo cyacu kizajya gikora iyo mirya muri ubwo buryo. Ututwo ni ya mirya n'ubundi 3 yo hasi sibyo, ariko uhera ku murya wa gatatu, umurya wa kabiri, umurya wa gatatu, umurya wa mbere, umurya wa gatatu, umurya wa kabiri, umurya wa mbere wa gatatu. Niko bikora sibyo. Wenda nka do
kuvuga do uhera ku murya wa gatanu, umurya wa gatanu, umurya wa gatatu, umurya wa kabiri, umurya wa gatatu, umurya wa mbere, umurya wa gatatu, umurya wa kabiri, ugasoza ku murya wa gatatu, sibyo? So uhera ku murya wa gatandatu, umurya wa gatatu, umurya wa kabiri, umurya wa gatatu, umurya wa mbere, umurya wa gatatu, umurya wa kabiri, umurya wa gatatu, sibyo? Noneho fa umurya wa kane, umurya wa gatatu, umurya wa kabiri, umurya wa gatatu, umurya wa mbere, umurya wa gatatu, umurya wa kabiri, umurya wa gatatu. Re mineur umurya wa kane, sibyo? Umurya wa kane, umurya wa gatatu, umurya wa kabiri, umurya wa gatatu, umurya wa kabiri, umurya wa gatatu, ni umurya wa kane, umurya wa gatatu, umurya wa kabiri, umurya wa gatatu, umurya wa mbere, umurya wa gatatu, umurya wa kabiri, umurya wa mbere, wa gatatu. Ibyo ukora, sibyo? Ubanza kwita umurya wa gatandatu utarawufata, ugahita ufata. Munsi ugahita kuri solo mwiza, uwo munsi fa ari mwiza, byari naberetse sinagare wibagirwa so na rimwe do. Man, it is the same thing you do on every note. You don't have to change the pattern, fingerstyle pattern. It is the same. So you start with C, then G, then go for Fa. Okay, or F. Do it this way. F, then C, then D minor, end with C. Finish with C. So this is what you do until the whole song get finished. So it's finished late. The end of the song. Yeah, indirimbo naberetse uburyo bayicuranga. Biroroshye, nta bikomeye birimo cyane ku buryo byakunanira. Fingerstyle ni imwe, pattern ni imwe ukoresha muri fingerstyle. Manota nayo ni yasimburana. Ahubwo reka turebe uwo mwana yagiye mbese icyama nkongera kumubona. Uwo mwana so nanone fa mbese icyama nkongera kumubona. Strumming umunsi mwiza, sinzawibagirwa na rimwe, twahunahuye n'uwo mwana sinari muzi, si yaranze turaramukanya maze umva indirimbo niyo ngiyo, nibyo ukora indirimbo yawe yose ikarangira. So murakoze cyane, mukore subscribe, share na comment ya likes n'ibindi byinshi mutugomba. Ndashaka gutanga promotion mu bihe biri imbere, ngafata umuntu umwe uri hafi muri Kigali kamwigisha for free, aho abari muri Kigali ariko hafi atari kure, kuko abari kure ntabwo nagera. Kigali yose ntabwo ari hafi. Nzababwira igihe nikigera, nzabibabwira mbishyire kuri community, ariko si ubu ngubu. So kuko mino minsi gusa ntekereza ko no kuri YouTube mwiga byinshi. Nababwiye ko ibibagoye mushyira comments there, then I reply. Sindi kwitwara neza mu byo gusubiza comments, ariko uyu mwaka birahinduka. Sinabwo ngo uyu mwaka, since tomorrow nzaba ndimo ndasubiza comments zose nta nimwe nsize. So
mukomeze kugira ibihe byiza naho gutaha. Be blessed, much blessings. Amen.